studiu wyjazdowym Radia Kaszebę w Choczewie, gdzie dziś jesteśmy, słyszymy różne głosy. Słuchajcie, proszę nie regulować radioodbiorników. Wszystko jest w porządku, to przygotowania. Jesteśmy na obiektach sportowych w Choczewie i tu przygotowania do dożynek, które odbędą się 31 sierpnia. Sekretarz gminy Choczewo Bożena Szczepior jest dzisiaj razem z nami. Dzień dobry pani Bożeno, witamy serdecznie. Dzień dobry państwu, dzień dobry wszystkim słuchaczom. Jesteśmy już tak na końcówce wakacji, tutaj dożynki i zaraz rok szkolny. Jak przygotowania? Czy wszyscy są już gotowi do szkoły? No przygotowania pełną parą się kończą, że tak powiem, a w naszej rzeczywistości, tej choczewskiej, ten rok szkolny trochę będzie, rozpoczęcie roku szkolnego trochę będzie inne z uwagi na to, że jesteśmy w trakcie dużej inwestycji rozbudowy szkoły w Ciekocinie i w tej chwili siedziba szkoły w Ciekocinie będzie razem ze szkołą w Choczewie. Ale są to dwie odrębne placówki, każda będzie ma swoje pomieszczenia, więc to logistyka duża i to nie są przygotowania tylko sierpniowe, bo myśmy te przygotowania zaczęli, szczerze mówiąc, od uchwały w lutym i powoli dochodzimy już do końca. No mamy świetnych dyrektorów naszych placówek, placówek oświatowych, którzy dobrze tym zarządzają, świetnie się z nimi współpracuje, są przygotowani do tego, żeby rozpocząć tę nową rzeczywistość. No a za 2 lata taką mamy nadzieję, że będziemy się cieszyli i państwa już wtedy też zapraszamy, będziemy się cieszyli nowym, rozbudowanym budynkiem szkoły w Ciekocinie. Czasy się zmieniają, trzeba do nich się przygotować, więc my się przygotowujemy. Nauczyciele też są taką grupą zawodową bardzo energiczną, zaangażowaną, więc wszystko przed nami. Myślę, że jest przygotowane na 99%, tak myślę. No i potem już 1 września trzeba się ubrać na galowo i po prostu rozpocząć ten rok szkolny i też 1 września będziemy mieli przyjemność wręczyć akty mianowania na nauczycieli mianowanym 3 nauczycielom. Jeden i w szkole w Choczewie, i w szkole w Ciekocinie. To już są tacy pełnoprawni nauczyciele, mają ten status nauczyciela mianowanego, przeszli wszelkie staże, przygotowali dokumentację, więc już tutaj pan wójt decyzją, oczywiście po zdanym egzaminie, świetnie zdanym egzaminie, będziemy mieli tę przyjemność powitać nowych nauczycieli mianowanych. To też jest taka fajna informacja dla gminy, że macie ludzi, którzy chcą się rozwijać, prawda? Dla dzieciaków, dla tej gminy chcą pracować na rzecz tej najmłodszej społeczności, bo przecież ta najmłodsza społeczność kiedyś dorośnie i kiedyś będzie takim pełnoprawnym członkiem tej gminy. Być może będzie pracować, być może będzie zakładało swoje interesy tutaj. Może już w tym nowym pokoleniu jakiś nowy wójt rośnie, tak? Właśnie. O czym nie wiemy, nowy sekretarz i radni oczywiście. Powiem, że i zawsze to twierdzę, że edukacja, jak niektórzy mówią, że jest kosztowna. Tak, to prawda, ale jak się inwestuje w przyszłość, to kosztuje i to kosztować musi i dlatego co tylko możemy, to w te szkoły inwestujemy, bo uważamy, że nic lepszego nam się przytrafić nie może. Jeżeli nie będziemy kształcili młodego pokolenia, to niestety będzie źle. A myślę, że póki co jest dobrze. Poza tym tutaj trzeba podziękować rodzicom, którzy są też bardzo zaangażowani w życie szkół i bardzo dużo pomagają szkołom, te rady rodziców i rady szkoły, także naprawdę dużo się dzieje. A jeżeli mówimy o nowym, młodym pokoleniu, to jeszcze powiem, że inwestujemy nie tylko w szkoły, ale też rozwijamy bazę tą dla tych najmłodszych, bo od 1 października ruszy u nas Klub Malucha. Już w tej chwili jesteśmy po remontach, mamy pozwolenia na użytkowanie, w tej chwili już podjęliśmy stosowne uchwały, przygotowujemy konkurs na dyrektora tego Klubu Malucha, więc będzie się działo.
I jeszcze jedna ważna informacja, że też już jesteśmy po przetargu, już wyłoniliśmy wykonawcę budowy żłobka i przedszkola. Także zaczynamy od tych najmłodszych i po szkołę podstawową, bo takie są zadania gminy. Więc dużo się dzieje, jesteśmy przygotowani. Z tego miejsca mogę podziękować wszystkim, którzy się zaangażowali w to, bo to przecież wiadomo, że nie sam wójt i jego najbliższy zespół, ale wiele osób było w to zaangażowane, także z tego miejsca wszystkim serdecznie dziękuję. A to bardzo ważna informacja, tym bardziej, że pan wójt mówił, że tutaj w przeciągu kilku lat mają powstać nowe mieszkania i tak dalej. Na pewno przybędzie mieszkańców, młodego pokolenia, żłobki, kluby, wszystko na pewno dla tych najmłodszych się przyda. Panie sekretarz, jeszcze 2 słowa o imprezach, które tutaj w najbliższym czasie będą się działy. To, co słyszymy, to przygotowania do dożynek. Ruszamy kiedy? Ruszamy 31 sierpnia. Jak przystało, zaczynamy to mszą świętą w kościele, jak tradycja nakazuje, ta nasza tradycja tutaj. No i potem barwnym korowodem będziemy się przemieszczali tutaj na ten plac dożynkowy. W tym dniu też będą atrakcje, zespoły różne, więc Państwo już też słyszę, że to zapowiadacie, tak więc jest. Cały czas słyszymy, że dbacie też o nas i za to też serdecznie dziękujemy. No i też tego dnia będziemy rozstrzygali konkurs na najpiękniejszy wieniec. Też będziemy rozstrzygali, czyli przekazywali informacje o konkursie Piękna Wieś, gdzie też nasze gospodarstwa i indywidualne brały udział. Z tego miejsca też pragnę podziękować sołtysom, kołom gospodyń wiejskich, które się bardzo angażują też w tą naszą uroczystość. Bez sołtysów by się nic u nas nie odbyło. Pan sołtys będzie dzisiaj naszym gościem. Zapytamy, jak robota szła przy pleceniu, bo na pewno pracy bardzo dużo. Pani Bożeno, bardzo dziękuję za wizytę w naszym studiu. Musimy pomalutku już kończyć. Sekretarz gminy Choczewo Bożena Szczypior była dzisiaj moim gościem. Bardzo dziękuję. Wszystkiego dobrego i dobrej zabawy w niedzielę. Dziękujemy bardzo i zapraszamy w niedzielę.